Gumede lapha. Gumede ulapha. Dawini. Cha, Gumede usekudinga endlini. Bangaye ukuthi ulapha e-restaurant. Ngubani ulele yona? Endlini umkakho ngicela imali yami ye-rent. Afuna ma-stories. Inyanga ithini namhla? Anti ngathi mdala ngizasotha. Ani ngathi No, Gumede, when I gave you rules and regulations ezokuhlala endlini yami, ngathi imali ye-rent ngifuna nini? Ngezi-1. Ye ngezi-1, so namhla i-date ithini? Ngicela imali yami. Anti ngathi ngizasotha ka-1 singadluli New Year mdala. So you can't, why can't you pay me now? Do you still want to stay in Dawini residence? Usafuna uhlala endlini yami? Ngisakufuna mdala. Yeah, so give me imali ye-rent. You can't tell me ukuthi awunamali, khathesi kuyinto udla ema-restaurant imali yami ungakhiphanga. Ngithengele ngilokuzela No. umngani wami. No, ngiyokuthengeleni. Gumede, ngicela imali yakho. What's important to you? What's important to you? A food for your tongue, a roof over your head, oqathele kuyi. Imali ye-rent. Yes, so give me imali ye-rent. No, but if you want for him, why don't you transfer that to accommodation? What's important, accommodation and food? Of course, it's accommodation, but Ndoda lo mngani wami sicontribute sonke lapha sikuzenza ngathi awuhlakaniphe. Gumede ngizakunika ilokuzela. Mdawini ngizakunika imali yakho. Uyanika nini? Anti ngizasota ngitshele ngathi ngezitina zami engazitshayayo. Kulo muntu okufanele alande imali yami yezitina. Imali yami ye-rent malini? $20. Yes. 20. Sekusele $19. Ngicela $19 yami kusasa. So mdala ucala ukudla lokho idola. Imali ukudla lokho. Yeah, unafunani? Keep i-difference ngakuyi-$2 sele mali $18 yamanje. Ngifuna. Wabona mngani wona la uyishito mntwana. Vele iyazela ngaphi inyama? Wakwabona uyambona umntwana owomile.